Che spetacolo. Uli che strace, caprioli. Xe dura, eh? Tremendo.